Aba Igabu Sacco batandikire na convoy ya piki na motoka zikuratiirwe double cabin barikuza ah'eirwariro rya Comboni Hospital omuri Kyamuhunga omuri Bushenyi kuhuumuriza abazaire b'abaana abarwaire. Twasharamu tugire ekintu kimwe ky'embabazi eki twakorera abantu baitu. Mbwenu twasharamu eizooba eri turikukinga obuheereza bwa Customer Service Week kwija tukabareeba nk'abakyara abaareeta abantu omu nsi omu, tukabaheereza ak'okurya, tukabaha akasaabuuni, naimwe mukamanya ngu Igara Buhweju Farmers Sacco yaabamanya. We really feel very privileged and that you have come to visit our mothers, we are indeed very grateful. Nitwenda kubakiira, mwebare kwija, mwebare kutukunda nka Comboni Hospital. Mwebare kwija oburya bu mwatuhereza, sabuuni eki, mwebare na sukaari na za pampa z'abaana, mwebare Mukama abahereze omugisa. Igabu Sacco erekire kuba yatandikire omuringo gw'okuhwera abahingi b'amajaani omu kweguzamu sente z'ahonaaho omu kutunguura amajaani gaabo Ku yahikire bwanyima baagyongyeramu n'abandi. Sacco tukagihindura n'abahingi abatari bahingi b'amajani nibayamba abahingi ab'entookye na n'abokuhinga ebintu byona. Nikwo twagizire ngu mbwenu tugume nitwoyamba buri muntu weena not necessarily kuyamba ow'amajani wenka. Ahabw'okuba banka yaitu egi nkatandika nayo kandi ebintu ebi ekukora eine entaaniso aha zindi banks na munonga omu buheereza bwa looni. Bwanyima y'okuruga ah'eirwariro rya Komboni, beetoreire omu byanga bitari bimwe na bimwe ahi boorekire oku baabaire bari omu kushemererwa ahabw'amagoba agu bakozire omu bwire bukye n'ebindi. Aho niho bashariire keeki nk'akamanyiso k'okushemererwa. Mbwenu baamemba baitu abarungi, na n'okukora eki n'obusinguzi. Bantu mwe tusingwire. Reeba turi baamemba emyaka mushanju turi mingi. Kwonka naimwe baamemba haine ebi mwekoreire. Twerize kugura aha ekizimbe nimukireeba, kwonka tukiguzire ngu kibayambe. Naimwe mumanye ngu mwine amaka g'okutandikiraho. Na twaba nitupangisa ahandi, kwonka naimwe ofiisi yaanyu enkuru egire amaka gaayo. Omu strategic plan yaitu narishi omu puraani yaitu empango, eky'okubanza kya byona nituteekwa kureeberera customers baitu to the best of our capacity kubareeberera mbwenu ahu amaani gaitu garikubaasa kugarukira nituteekwa kwija kubasavinga. Igabo yakatandikira omuri Butare omuri Kyamuhunga omu disiturikiti ya Bushenyi omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mushanju kandi obwahati Ehikize amataagi ataano agarimu eya Buhweju, Ndekye, Katerera omuri Rubirizi, Kagarama omuri Ntungamo n'ebindi byanga. Gashakwa Ben Muhoozi.